Torino sempre terzo Quanto sta? E' a 10 punti dall'Inter Porco dici Sampdoria che si sta ricchiappando un pochetto Le statistiche Velotti a 16 Eeeh Basta Velotti a 15 Disparo Porco dici Mi tocca Toro sbirotto Ah questo si era rotto Era rotto tre mesi fa Questa ricchiappa Non ci voleva Questo puler Così Cogliarella qui Che tanto assegnerà mai Caputo Caputo me lo metti Seconda punta Vabbè Punti che andrà va No ma ti mi stai andando Azzurro Murru Murru? Ce lo vinco Che ne sei maniato? Eh? I cosi I ravioli I ravioli Ma ti panza? L'ho detto io E' tutta sua stanza Chi è? Chi è? Chi è? Dai ragazzi Mi hai portato la spazzatura? Non sono uscito Male Male Domani che fai? Casa? Anote Anote Ci vado sì Ci vado sempre Siamo andati a mezzo A notte e trenta Ciao ragazzi Ci vado bellissimo Adio Buona per Kadreva Partita c'ha vasa Un poporaggio Che non riesce a trovare E tira Fallo Mamma mia Mamma mia Ho fatto due tiri Di pop Perdo Oddio non vedo un cazzo Ma anche io non mi vedo Ha bruciato l'occhio Ho dormito tre ore Stano Ragazzo vai Sesso regalato Io non mi sento male Se ne dormo più di sei Eh pure sto l'incoglione Tutto il giorno Che te pensi? Poi ne dormo otto Sto sderenato Sto l'incoglione Peggio di quando ne dormo tre Uh Merde Grandissimo intervento Radionave Ragazzi Xanax e caffè Questo è il nostro motto Così te fai Il senso opposto E te senti male Tacco d'ansia Non so le scoppercone Ficcodì 40 anni moro Ah Oh Oh È bellissimo Forma riusciata Quale due Mamma mia La Zamp Sta Sta attaccando Occhio al cross Andreva Interviene Riconquista il pallone Come l'ha vista questo? Non ce l'ho Sto perdendo Sto perdendo Sto perdendo Sto perdendo L'ha vista Mamma mia Guagliarella Ma che gli abbiamo fatto? O posso modificare? Io posso mettere Tantano Nuovamente palla Una partita molto Combattuta Centro campo Tutto a posto Interviene È solo Pericolosa questa Bruno Ora per Ciccio Vai Ciccio Ciccio per Cagliarella Guagliarella Guagliarella La prova lui Se ti dico sicuro Guagliarella Non fa altro Perché l'uomo Non lo supera Non lo supererà mai Quarant'anni Precalo Prova col filtrante Profondo Oddio è lui No Mano Nessun dubbio Per l'arbitro È arrivato il calcio Il pallo Di mano Ma mano di chi? Poi del portiere Mano di chi? Non so Per portiere Vediamo Mano di Magnani Vabbè Ma se Carlo Belotti Possono sbloccare dal dischetto Arresta il calcio di rigore Pinto cagliarella di centrale C'hai volato di sbagliare Orco No ho capito Questa tira Carlo Belotti Quota 16 Le gambe dentro Possano Come consiglio Ma che male Ma da 16 Dici a sette Il callo Vero perché hai fatto L'altra volta Bello Torino Cerca di Di raggiungere Sia Roma che Inter Ma sono dieci punti Quanti sono dieci punti Sono tanti Sono tanti Di possesso palla Oggi del Torino L'inquisto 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 Che cosa si inventa Ciccio caputo Non mollare Ciccio Non mollare Ciccio È buono Non c'è Ciccio caputo Solleva la testa C'è il cross in aria Ma vaffanculo Alla regalata agli avversari Questo campo Vedo tutti i puntini Abbassa la vista È buona Vai guaglia Non puoi sbagliare Guaglia Non tiene in botta Arriva il duplice fischio Stanto Sì infatti Devo farlo sci Perché non Mi ha più Vedini Lo può fare La seconda punta No Caputo Va bene così Io vinco Posso di Candreva Damscard Vai ragazzi Cazzo Go Penso che era un forzo Oddio Oddio Il gala Quota 18 Diciamo a chi Gol che stiamo rivedendo E Martina E se sta a 24 Tammi A 23 21 Busta Però non servono Le buste per vice Non soffi Fa stritto E più a sto cazzo De pallone Andiamo Andiamo Forza Niente Pure Ciccio Caputo La crisi Nera No La crisi È buona Mamma mia Quanto sei lento Oh là È buonissima È buonissima L'azione Gabbiadini Dai Gabbia Festeggia Meglio di no Meglio di no Il pallone Messe in mezzo Era davvero invitante Il portino Non ha davvero Potuto nulla Su questa girata Di testa Regalo forte Adesso Conteggio Cambiato Ora siamo Sul risultato Di 2 a 1 Intercetta Al passaggio Hanno spazio Per andare In contropiede No Doso di un polacco Mi dissocio No E passa La porco Niente Barcellona Torino Mortacci Loro Meno male Poi si sono sfiammati Tagliela subito Stefano Parco Dio Non lì per Dio Dai Dai Che ci siamo Come squadra Ci siamo ripresi Damsgaard Damsgaard Tira Ciò vinco Di merda Mannaggia A me Quando T'ho fatto Non era facile Terreno La bassa Ma cazzo Sei la formica Atomica Una partita Una partita Che sicuramente Non vorrete Perdervi Live Qui su EATV Forza Damsgaard Damsgaard Da solo Caputo Gabbiadini Caputo Niente Bremer Quando lo superi Ancora un quarto d'ora Per l'esperanza Sono uno di più forti Dalla serie A Porco Tagliela Dai Pericoloso Dai Assalà Dio Mamma mia L'odio Giocavo a PES E' gratis Oggi uno Stava a gioca Ha preso tipo 20 euro Ha trovato i tu Ma ti sto Su Su PES Penso che devi Spendere una piota Per trovare le tute O Su 5 minuti Alla fine della partita Intervento tempestivo Del difensore Che caccetta Passaggio E allora T'ai infame Come le guaglie Le guaglie Animalisti Visori Mannaggia Ansardi Sta da tutte le parti C'è un po' Una pinza Quel gatto Infortunio Pelotti Chissà per quanto Amici E Chissà per quanto